Bonjour. Covered up, but wait and see. There's a masterpiece in me. J'espère que vous allez bien. Jewe ndakomeye ndashima Imana. Bienvenue muri iyi video nshasha. No turi muri cuisine. Namwe ndababwira ko amavideo yanje azokurikira nzoba ndi mu gikoni. Ariko sinigeze nja mu gikoni. Uyu munsi rero turi muri cuisine. Mubwiye gituma ndiko ndafata imbuga itukura. Turi muri cuisine tugomba duteke. Murabona aho ukwezi kugeze. Ino munsi turi vendredi, peut-être le 29 cyangwa le 28. Sinzi amatariki neza hageze ariko ndati yuko ukwezi tugomba guhere. En plus mu kwa mbere umengo kwamaze amezi abiri kwaranse guhera. Abantu bashi rero mu kwa mbere murazi ko bamwe bavuga ngo tujya amashu abandi bakavuga ngo tujya ntumbazi. Mu kwa mbere nyene haba ari mu kwa mbere. Donc nanje nta makosa ndagira nta kintu kimwe mfise mu nzu. Mfise ibintu gusa byagiye birasigara ku bintu twagiye turateka. Je niyumvira ati sinshaka gusoma kugira ndabagirire video. Nza guteka n'ibintu mfise mu nzu. Ndateka n'ibintu mfise mu nzu. Iyi video itegereza kushikira dimanche. Namanya na nifise no gusoma de toutes les façons. Ngaha ndafise ama viande hachée. Ndafise ama légumes yanje. De toutes les façons ndaza kubandikira byose ivyo nza kubandika ndakoresha. Nababwiye ko nkoresha ibintu gusa sanzwe mfise mu nzu. N'utuntu duke udukantite duke ngomba ngire amahatatuye. Tugomba tugire duteke cyo dufungura uyu munsi mw'ijoro. Nagerageje kugira ibintu bimwe mbere yuko video itangura ko sinshaka ko iyi video iba ndende ikingora kuyidita. Tuza guteka amahatatuye, umuceri, peut-être n'inyama. On verra bien. Tuza kubiteka do mafasi kuko nza gukoresha ibintu mfise gusa muhira sinza ari ibintu biza kuba biburamwo nk'amapoivre deja nta poivre nimwe mfise. Tuza guteka à ma façon kandi c'est sûr ko biza kuryoha. Amafaranga araryoshe. Video si avvera lì quando andiamo a carotti. Poi I see you crying in the midnight hour, burdened by the weight of all your fears. You've been praying, but it feels so silent, like no one sees the falling of your tears. Oh, but he's near to the brokenhearted. He holds every shattered piece of you. Though the storm is raging all around you, His grace is still carrying you through. Grace still flows like a river wide. Mercy is reaching to your weary life. When you feel like you can't go on, He is strong when you are not. So lift your eyes, don't lose your hope. There's a light, grace still flows. Voilà, ivyo dutegerezwa gukoresha vyose hariho viande hachée, igitunguru, amakaroti, imikerera, haricot vert, amapoiro, igitunguru sumu, hariho ama aubergine, ndaza gukoresha poivre gris kubera nta poivre noir nsigaranye, poivre blanc, paprika na persil. Persil yanje iri séché. Urashobora gukoresha persil itari séché niyo nziza. Ariko nta mfise. Akoresha ibinyene kuko nivyo vyonyene mfise ariko harabura poivron.
ikintu ca mbere kandi ntari nzi nuko mbura ni magi. Magi quand même ari ikintu ndakunda, sinkunda guteka ntafise magi. Ingene nteka rero jewe, nteka amasafuriya atatu en même temps. Il faut suivre, il faut bien suivre. Iyo nshaka guteka sinangura ikintu kimwe kimwe ngo ikingwi. Nk'ubu ifu yuko nteka amaratatu, ifu yuko nteka umuceri, ifu yuko nteka inyama ku ruhande ariko apa n'isosi, inyama gusa zicishije mu mavuta. On va faire ça. Ibyo byose biza kubitekera rimwe. I know the valley feels so endless, and darkness whispers you won't survive, but shall remember who walks beside you. Jesus is your refuge, He's your guide. He holds every shattered piece of you. Though the storm is raging all around you, His grace is still carrying you through. Grace still flows like a river wide. Mercy is reaching to your weary life. He is strong when you are not, so lift your eyes, don't lose your hope. There's a light, grace still flows. My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Grace still flows like a river wide. Mercy is reaching to your weary life. When you feel like you can't go on, He's strong when you are not. Lift your eyes, don't lose your hope. There's a light. Ibi gituma narondeye muri inzu yose umufundikizo w'isafuriya yanjye ndawubona. Rero ngiye gushirako umufundikizo wo. I see you crying in the midnight hour, burdened by the weight of all your fears. You've been praying, but it feels so silent, like no one sees the falling of your tears. Oh, but He's near to the brokenhearted. He holds every shattered piece of you. Though the storm is raging all around you, His grace is still carrying you through. Grace still flows like a river wide. Mercy is reaching to your weary life. When you feel like you can't go on, He is strong when you are not. So lift your eyes, don't lose your hope. There's a light, grace still flows.
Bon appétit mon cœur. Merci. Fungura umbwire ingene bimeze. Ino musi nashaka kuja muri video. Kamera isura yanje hama wenda mureki. Hatatu imeze gute? Turaryose nibukize nko kurya two mu Burundi. Kurya two mu Burundi. Usoma agapiripiri. C'était ça l'idée. Amomo bibaza kaza kubirya. Yarabirya. Akunda ikaroti, arakunda inyama. Yeah. Abantu mwabonye nkatagura ibikaroti binini nuko Eroge namoha barakunda ikaroti. Barakunda ikaroti. Iwacu ikaroti singorane je nazonja ndazishira ku ruhande ndazirya ari zibisi. Zitetse nazonja. Basha video yanje rero reka ndayigereze ngaha. Mwana wanje nari muhira ari kwishure. Ngoma tuje kumutora. Ingene nishira hama. Nahubwo ko biteguye. Ndikwege udasohoka je nibuka. Ndikwege kubera mvuze ngo tugomba tuje kumutora rero umugambi wo gusohoka na ifisi papa we niwe agomba aje kumutora ariko arafungura kugira agende kumutora rero cyambwira ngo merekeza wowe. Okay ndaguherekeza. Basha nimwibagire kwiyabona nimwibagire gusharinga gusubscribinga cyane mu comment s'il vous plaît. OK bye. Ndi muri contre jour.